Tin un delegacion di Aruba participando den e reunion di intercambio parlamentario na Hulanda. Ta trata aki di asina yama IPKO. Un reunion bianual cu ta tuma lugar un biaha na e islanan y den Caribe Hulandes y e otro biaha na Hulanda. Lider di fraccion di AVP ta participando cu e mision special aki. E semper tabata masha critico pa finalmente yega na un palabracion pa loke ta yama e areglo di conflicto. Un organo pa atende cu disputanan constitucional y legal den Reino. Un tema dificil, pero cu ta un punto importante di agenda di IPKO e siman aki. Den un par di dia representantenan di teritorionan di Reino den Caribe lo presenta un proposicion pa e areglo di conflicto hunto cu uno di Minister di Asunto di Reino. Asina lider di fraccion di AVP a conta nos. Areglo di conflicto ta nifica cu nos mester haya un sistema, un forma, un procedura, un ley, via ley preferiblemente, cu ta haci cu ora dos pais, entre e cuatro paisnan di Reino, tin un of otro disputa, diferencia di opinion, conflicto cu otro, cu e no ta keda bira un pelea, un discusion sin fin. Manera nos a wak na Sint Maarten, na Aruba, na Kòrsou e último añanan. Unda nos ta awe, nos ta sinti leu ku Aruba, Kòrsou i Sint Maarten, e parlamentonan huntu a yega na un akuerdo, na un konsepto di lei ku nos mes a tuma inisiativa pa traha. Anto awe el a wòrdu presentá komo e proposishon pa yega na un areglo. Banda di dje, Minister Plasterk di Hulanda a presenta tres biaha caba na un proposicion di su banda, pero te tres biaha el a wordo rechasa. Pakico el a wordo rechasa? Pasobra aña pasa nos yega na un palabracion entre e cuatro parlamentonan ta kico ta e exigencianan pa un ley asina. Nos a bisa e organo cu ta bay encarga su mes cu di dicidi, e corte cu ta bay dicta, mester ta uno independiente. No mester tin influencia politico di ningun di e paisnan, tampoco di Hulanda. Di dos, nos a bisa cu e decision di e corte mester mara, mester ta obligatorio, mescos cu ora ami cu bo bay corte, e ta wordo acepta door di tur di e partidonan. Y di tres, cu e ta toca asuntonan legal cu tin di haber cu statuto, interpretacion di ley. Esey ta e exigencianan. Awor si mi presenta un ley cu no ta cumpli cu exigencianan, e ley no ta bon. Anto te awor aki señor Plasterk a presenta conceptonan, ideanan pa un ley asina, pero nan no ta cumpli cu e exigencianan. Loke Aruba, Corsou y Sint Maarten a traha, e parlamentonan ta cumpli completamente. Pasobra nos a sali for di e exigencianan y traha un ley.